Siʻi fakatauhi mo e pē. Ai. Mai. Sia tahi. ʻoku ʻikai vaivai ia. ʻOku taʻemahakulea ʻene fakakaukau. ʻOku ne ʻatu ngū ki he vaivai, pea ko ia ʻoku ʻikai hano ivi, ʻoku ne fakalahi ʻa hono mālohi. Ke tau lotu. Hangai fofonga mai ʻe ʻOtua, hāʻele mai ʻo kau pea mo hoku kakai, fai ai e fakatau folofola lotu ki he ʻAfiona, ʻa e feitaulalo, ongona ʻemau tangi ʻe ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe lau ke kamata ʻaki e ngāue mamafa ʻo e hoʻatā ni, ko e 466 himi, 466. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui. Meʻa kai ia he Laumālie he folofola moʻui. Meʻa ke maama e loto. Fakatupu e poto. Lea fakaofo. Lea ʻoku vovo. Ko e fufunga moʻui. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona, ko koe ko homau Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOtua ʻo ʻĒpalahame. ʻOtua ʻo ʻAisake. ʻOtua naʻe tau ki ai ʻemau ngaahi kui ʻi muʻa ʻi muʻa. ʻOtua kuo tau ki ai homau ngaahi fāmili. ʻOtua te mau tauhi pē ʻa e ʻAfiona ʻo aʻu ki he pāngangalo ʻa taimi. ʻOtua, ko e tala ʻe Saame, ko koe ia ʻOtua ʻa e ʻOtua taupotu. ʻA e ʻOtua taʻemahakulea. ʻOtua lahi. ʻOtua ʻikai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai mo ha toe ʻOtua ia ʻe ʻOtua. Maʻa kimautolu he houa ko eni. ʻOku fakafetaʻi ʻemau ngaahi moʻui. Mau kau fakataha pē pea mo e hositele ʻo langi na. ʻI he kalanga fakataha ko e Tāpuhā. Ko e Tāpuhā ka ko Sihova Sāpaoti. ʻOku fonu ʻa hēvani mo māmani he teunga langilangiʻia hoʻo ʻAfio. ʻE taʻeneʻineʻi ʻOtua ke fumata e kau ʻāngelo. Ko ʻenau mamalu ʻe ʻOtua ki he ʻAfiona. ʻAho ni, mau tuʻu taha mai ai ki he Sāpate, ka ko e Sāpate tuku ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu kuo mau kamata ai ni. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? Ko hai ʻOtua ha loto ʻe taʻefakamālōʻia e ʻAfiona? Ko koe ʻOtua, ʻa hoʻo foʻi he fonongaʻanga. Ke mau ikuna e ʻuluaki māhina ʻo e fonongaʻanga ko ē. ʻE lau ai homau koloa ʻe ʻOtua. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Kuo mau taʻimālie ai. Pongipongi ni ʻoku mau ʻunu mai ʻo vete atu kimautolu ki he ʻAfiona. Ko e kau angahala kimautolu ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua. Ko e kakai ʻalu mo foki kimautolu mei he ʻAfiona. Ka mau hūfanga pē ʻOtua ʻi he taʻataʻa ʻa ia naʻe leleva he kolosi ʻi Kalevale. Ke fai ai ʻe he ʻAfiona homau huhuʻi. Mau ʻapaʻapangofua ai ki he ʻAfiona. ʻO hoko ai ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ko ia ia ʻe tā ki muʻa he fonongaʻanga. ʻAfiona ko koe ko homau makatuʻu. ʻIo ʻe ʻAfiona ko koe ʻOtua ko homau taua. ʻIlonga ha taha ʻoku tui ki he ʻAfiona ʻoku taʻemauea ia. He ko hai tuʻu ʻe ʻOtua ʻe tuʻu ki he ʻAfiona? He ko koe ko e Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua Māfimafi. Mau ʻunuʻunu mai ai ʻOtua ʻo fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona. Mālō e fakalaumālie ʻoku fai ki he ʻaho ʻuluaki. Kau maʻasi ʻa e fale mo houʻeiki. Sino pele ʻOtua. Peikone, kau maʻa houʻeiki ʻoku ʻi ai fonua. Pea pehē ʻOtua mau ʻunuʻunu mai ʻo hapai ki he ʻAfiona. Mafuta loto hangana, kau ai fakaʻuta kau maʻa haʻa matāpule. ʻIo ʻOtua mau hapai hake ʻo masia ko tā ma kau maʻa lakanga ʻOtua pē ʻa e siasi. Mau ʻunuʻunu mai ʻo hapai atu e ngaahi fāmili ʻo Pulelaʻā. ʻIsa ʻikai ngalo ʻOtua e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Metotisi Nuʻusila kae ʻumaʻā e tokoni palesiteni. ʻUmaʻā ʻOtua e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. E kau faifekau ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā e kau sētuata pea mo e ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e vahefonua. Mau ʻunuʻunu mai ʻo hapai ki he ʻAfiona. ʻEiki, heʻikai te mau mamaʻo pē mei he ʻAfiona. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau aʻusia ʻoku ʻikai mamaʻo pē mei he finangalo maʻa mo haohaoa ho ʻAfio. Ka mau ʻunuʻunu mai ʻOtua ʻo fakafetaʻi e ʻofa lahi pehē fau ʻa e ʻAfiona. Neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku mau fononga mai ai he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Mau hoko mai ai pē ʻOtua pea mo e Kōviti-19. ʻOku kei tuʻu pē ʻOtua pea mei muʻa kae fai ʻa e fononga. Fakafetaʻi ʻOtua. ʻOku ke fakahaofi e kiʻi fonua ko eni. Ke mau lotu ia ʻOtua mo e fakafetaʻi ʻi he Laumālie houngaʻia homau loto. ʻI he ngāue ʻOtua kāfakafa kuo ke fai maʻa kimautolu. ʻEiki, ko ʻemau lotu, mau hapai hake ki he ʻAfiona. Hoko muʻa e koloa folofola. ʻA e folofola ko ia ʻoku mau feinasiʻaki ai he Sāpate fakaʻosi ko eni. Mau fakaʻosi ai pē ʻOtua pea mo e ʻAfiona. ʻI he kaveinga ko ʻemau ʻilo ʻOtua pea mo e ʻamanaki lelei. Mau ʻilo ai ʻAfiona ʻOtua pea mau ʻilo ai pea mo e ʻamanaki ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui ʻoku fai ki ai ʻemau lotu. Pea mau ʻilo ia ʻOtua ko hoʻo fakahinohino. Mau ō pē ʻo fai e ngaahi meʻa totonu mo lelei. ʻOku haohaoa ʻe ʻOtua. ʻOku māʻoniʻoni ʻe ʻOtua. ʻA ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. Ke ʻafeitaulalo kimautolu. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke hifo mai ai hoʻo kelesi ʻo fai homau fakaivia. Ke hoko muʻa ʻa e ngāue ʻoku mau fai. Ko e ngāue ʻOtua ke mau fakalāngilangiʻi ai ʻa hoʻo ʻAfio. ʻAho ni pea mo hono ʻalunga ʻe ʻOtua. Mau onoono mai ʻOtua ʻo hapai ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ke mau kau fakataha pē ʻo hangē ko e kau ʻaposetolo. Nau ʻalu pē ʻOtua ki māmani ʻo fai ho finangalo. ʻAve ai ʻa e kosipeli pea mo e ongoongolelei. Ke aʻu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻO hangē ʻOtua ko hoʻo folofola. ʻIo ʻe ʻOtua, ko e taimālieʻanga ʻo ʻemau fai fatongia ʻoku fai. Ko e ʻafio ʻa e ʻAfiona homau lotolotonga. Ka mau loto lahi ai he moʻui. Neongo e ngaahi faingataʻa, mau loto lahi pē ke fai. Koeʻuhi pē ʻEiki, ʻoku toka mai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fai atu homau fakalotolahi ʻi he fononga ʻa e taimi. ʻEiki, ʻoku mau onoono mai ʻo hapai hake ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ngalo e kau taki ʻo e fonua ni. Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā kotoa pē ʻo e fonua. ʻA ia ʻoku nau fakakaukaua ʻe ʻOtua ʻa e fononga ʻoku fai he fonua ko ē. Mamata mai ʻa e feitaulalo ʻa e ʻAfiona. ʻOange pē muʻa ʻe ʻOtua ha taki lelei maʻa kinautolu. Ke fai manava kavakava honau fatongia he tataki e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻEsa. Heʻikai fakangalo ʻe ʻOtua ʻa e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e hono fale ʻe ʻOtua. ʻOku mau hapai hake ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Ke fai fakautu maʻu koe ʻOtua, koeʻuhi ko e tauhi e fonua pea mo e lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Mamata mai ʻe mau hapai hake ki he ʻAfiona. Palēmia kae ʻumaʻā e kau taki homau kiʻi fonua, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē, ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Fai muʻa honau fakakoloa. Ke kei monūʻia pē ʻa Tonga. ʻA e kei falala ʻOtua fai ki he ʻAfiona. Ka kei tākiekina he Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻOtua. ʻO hangē ko ia ʻe ʻOtua kuo fai mai talu mei muʻa ʻi muʻa. Mamata mai ʻe ko eni homau siasi. ʻOku mau ʻOtua e ngaahi lotu ʻoku mau hake atu ki he ʻAfiona. Tuku muʻa ke hāʻele mai ai ʻo fai homau fakakoloa he ʻaho ni. Ko e Laumālie ʻOtua ke ne ʻofaʻaki kimautolu. Mau ongoʻi ʻoku mau fonu he ngutungutu he ʻAfiona. Ke hoko ʻe ʻOtua e mafai ʻa hoʻo folofola. Ko ia ia e mafai ka mau moʻui ai. Hoko hoʻo folofola moʻui ʻOtua. Mai ʻoiʻoi homau ngaahi loto. Fai ʻaki homau tākiekina. Taliui ʻaki kimautolu ki he ʻAfiona. ʻEiki tokoni mai ʻa e Laumālie. Tau kau ai ʻAfiona he ʻaho ni. ʻA e ngaahi lotu pea mo e hū ʻoku fai ho siasi. ʻEiki ʻoange muʻa ʻemau toe lotu he ʻaho ni. Ka tuku ke kei fai pē homau fatongia. Kei fai manava kavakava pē ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ia ko koe ʻoku aoniu ʻiate kimautolu. Ka tuku ke mau kei nofo atu hoʻo fānau. Tali mai ʻa kimautolu ʻe ʻOtua. ʻOku mau lotu kole eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e hoʻatā ni, 111 ʻo e ngaahi Saame. Fakamolemole ke tau ngāueʻaki pē ʻa e founga angamaheni ke tau lau fetaliaki. Saame 111. Haleluia, te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he kautaha ʻa e angatonu mo e fuʻu fakataha. Māʻolunga ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki, pea hakule kinautolu ʻoku ʻamanaki ki ai. Ko e koto ngeia mo langilangi ʻa ʻene faianga, pea ko ʻene totonu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Kuo ne fokotuʻu meʻa ke fakamanatu ʻene ngaahi ngāue mana, ʻoku fai ʻofa mo fakaʻatuʻi ʻa Sihova. Kuo ne foaki kiki kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Te ne manatu ai pē ʻene fuakava. Ko e koto moʻoni mo fakakonisitūtone ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima. ʻOku ʻosi ʻasivi ʻene ngaahi fekau kotoa. Kuo ne tuku atu ki hono kakai ha fakamoʻuiʻanga. Kuo ne tuʻutuʻuni ʻene fuakava ke taʻengata. Kotoa ko e ʻapasia kia Sihova, ko e fakakaukau kotoa ʻo kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekaú. Ko e fakamālō kiate ia ko e meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lēsoni pē mei he Fuakava Motuʻa, Teutalōnome 18, ko e vahe 15 ʻo e konga ki hono 20. Teutalōnome vahe 18, 15 ʻo e konga ki hono 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalau. ʻE fokotuʻu ʻe Sihova ko ho ʻOtua mei ho lotolotonga, mei ho kāinga, ha palōfita hangē ko au. Ko ia pē te mou fanongo ki ai, ʻo hangē ko ia kotoa naʻa ke kole meia Sihova ko ho ʻOtua ʻi Holevi, ʻi he ʻaho ʻe 10, hoʻo pehē: ʻOua naʻa ku toe fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hoku ʻOtua, pea ʻoua naʻa ku toe sio ki he afi lahi ni naʻa ku mate. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kiate au: ʻOku lelei ʻa e lea kuo nau fai. Te u fokotuʻu maʻanautolu ha palōfita mei he lotolotonga ʻo honau kāinga, hangē ko koe. Pea te u ʻai ʻeku lea ki hono ngutu, pea te ne leaʻaki kiate kinautolu ʻa e meʻa kotoa te u fekau kiate ia. Pea ka ʻilonga ʻe ai ha taha ʻe ʻikai ke fakaongo ki heʻeku ngaahi lea, ʻa ia te ne leaʻaki ʻi hoku hingoa, te u ʻeke ia kiate ia ʻe au. Ka ko e palōfita te ne ʻafungi ke fai ha lea ʻi hoku hingoa, ʻosi kuo ʻikai te u fekau ke ne leaʻaki, pea te ne lea ʻi he hingoa ʻo ha ngaahi ʻotua kehe, pea ʻe mate ʻa e palōfita ko ia. Mole ka viva, e fai ʻa tau viva, ʻo Halisoni. Mālō. Tauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fakapulupulu kimoutolu, ke ʻoatu ha leʻo lelei ke fai ʻaki hono falāngaʻi. Ko e lēsoni ko ē mei he Kosipeli, lēsoni ko ē mei he Kosipeli ʻa ia ʻa Maʻake, vahe ʻuluaki, 21 ʻo e veesi ki hono 28. Maʻake, vahe ʻuluaki, 21 ʻo e veesi ki hono 28. ʻA ia ʻoku pehē hono lea. Pea naʻa nau fononga atu ʻo hū ki Kāpaniume. Pea ʻi he Sāpate naʻa ne faiako leva ʻi he falelotu. Pea naʻe toʻoa honau loto ʻi he anga ʻo ʻene fai. He naʻa ne akoʻi kinautolu ʻo ngali ko ha puli, ʻo ʻikai hangē ko e sikalaipe. Pea naʻe ʻi honau falelotu ha tangata naʻe ului sino ai ha faʻahi kehe. Pea ne kalanga hake ʻo ne pehē, Ko ho hā kimaua? ʻOku ou ʻilo koe, ko e tokotaha tapu ʻa e ʻOtua. Pea lolomi ia ʻe Sīsū ʻo ne pehē, Tuku hoʻo lea, pea ke mahuʻi meiate ia. Pea hanga ʻe he faʻahi kehe ʻo ne fakateveliʻi ʻa e tangata, mo ne ʻai ʻene fuʻu kaila, ʻo ne toki mahuʻi mai. Pea nau fuʻu ofo kotoa pē, ʻo nau fefakafehuʻiʻaki ʻiate kinautolu ʻo pehē, Ko e hā nai, tā ko e faʻahinga ako ʻoku mālohi kehe? He naʻa mo e ngaahi faʻahi kehe ʻoku ne kouna, pea ne talangofua kiate ia. Pea pavake atu leva hono ongoongo ki he feituʻu kotoa ʻo Kāleli. ʻĒmeni. Mole ʻa e punake kae ʻoange muʻa e himi papitaiso, pea ʻomi ʻa e fānau ke fai hano papitaiso. Mālō. Kotoa pē ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua, pea mo e folofola mai hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi ʻo pehē, ʻe ʻikai lava ke hū ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou enginaki atu, Ke tau hū ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ke ne ʻofa ange ki he tamaiki ni ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke tupu mo kinautolu, ʻa e papitaiso kinautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ʻikai he vai pē, pea ke fakahū kinautolu ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Mou fanongo ki he meʻa ʻoku tala ʻe he Kosipeli naʻe tohi ʻe Maʻake. Naʻa nau ʻomi kia Sīsū ha tamaiki koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu. Pea kamata ke lolomi ʻe he kau ako ʻa e kakai naʻe ʻomi kinautolu. Ka ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne tuputāmaki ʻo ne pehē kiate kinautolu, tuku pē ʻa e tamaiki ke nau haʻu kiate au. ʻOua ʻe taʻofi kinautolu he ʻoku maʻa e faʻahinga ko eni ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻikai te ne tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha kiʻi tamasiʻi, ʻe ʻikai ʻaupito te ne hū ia ki ai. Pea ne hapai ia ʻa e kau tamaiki, ʻo ne ʻai hono nima kiate kinautolu, ʻo ne tāpuekina. Kāinga, ʻoku mou fanongo ʻi he kupuʻi folofola ko eni, ngaahi foʻi lea hotau Fakamoʻui ko Kalaisi, tokua naʻa ne fekau ke ʻomi ʻa e fānau kiate kinautolu. Naʻa ne valokiʻi kinautolu, naʻa ne fie taʻofi, naʻa ne kinakiʻi ʻa e kakai kotoa pē ke hoko hangē ko e tamaiki. ʻOku nau vakai foki ki he fisikituʻa ʻene ʻofa kiate kinautolu, he naʻa ne hapai kinautolu, ʻo ne hili hono nima ki ai ʻo ne fuʻu tāpuekina. Ko ia, ʻoua naʻa ʻi ai ha tālaʻa, ka mou mātuʻaki tui ʻoku ne finangalo ke maʻu e tamaiki ni, ke hapai kinautolu ʻi heʻene ʻaloʻofa, ke ʻange kiate kinautolu e moʻui taʻengata, mo fakakau ki hono puleʻanga. Ko ia ʻi he mahino pehē ʻa e ʻofa ʻetau Tamai kiate fakalangi ki he tamaiki ni, pea mo ʻene finangalo lelei ki he ngāue ʻoku tau fai ni, ʻa e ʻomi e tamaiki ki he papitaiso ko ʻene tuʻutuʻuni, ko ia ke tau hū kiate ia ʻo fai ʻetau fakafetaʻi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa mo hoʻo ui kimautolu ke ʻilo ki hoʻo kelesi mo tui ki ai ki he ʻAfiona. Fakalahi mai ʻa ʻemau ʻilo ko ia, pea poupou maʻu ai pē ʻemau tui, ke ke foaki foki ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he tamaiki ni, ke nau maʻu ai ʻa e fanauʻi foʻou, ʻo hoko ai ko e ʻea ʻo e fakamoʻui, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia naʻa ne ʻafio mo koe, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo pule ʻi he taimi ni ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki, ko e ʻOtua ʻoku ʻafio, ʻoku ʻafio mai ʻi ai pē ko ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne huaʻi pē mei hono vakavaka ʻa e vai pea mo e taʻataʻa fakatouʻosi, ʻo ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau ako ke nau ʻalu ʻo fakaului ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa mai, ʻEiki, ki he ngaahi hū ʻa e fakataha ni, ʻo tuku ki he tamaiki ni ʻoku nau fai honau papitaiso, ke nau maʻu ai ʻamui hono ʻosi ʻa hoʻo kelesi, pea ke faifai, pea ʻiloa ai kinautolu ʻoku nau tutuʻu mo hoʻo fānau tōnunga mo fili, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamolemole ʻa e siasi ka mou meʻa ki ʻolunga, ka mou tali fakaʻēmeni mai ʻa e ngaahi kupuʻi lotu ko eni. ʻEiki, ʻaloʻofa ʻo tuku mai ke tanu ʻa e ʻĀtama motuʻa ʻi he tamaiki ni, kae fokotuʻu ʻa e tangata foʻou. Tuku mai ke mate ʻa e ngaahi holi kovi ʻa e kakano, kae moʻui mo tupu ai ʻa e ngaahi meʻa ʻa e laumālie. Tuku mai ke nau mafai ke ikuna ʻa e kakano pea mo e tēvolo mo māmani. Tuku mai ke teungaʻaki ʻa e ngaahi anga fakalangi ʻi heni, pea fakapaleʻi ai kinautolu ki he moʻui taʻengata. ʻAnefusi Jenilisa Tualau. ʻOku ou papitaiso koe he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakahū ʻa e taʻahine ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, ke ne tutupu ai, mo akonekina ia he ngaahi tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Tauange ke ne hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Tokase Pisila Lapota. ʻOku ou papitaiso koe he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakahū ʻa e taʻahine ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, ke tutupu ai pea akonekina ia he ngaahi tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Tauange ke ne hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻĒmeni. Matthias ʻOfameilangi Lapota. ʻOku ou papitaiso koe he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakahū ʻa e kiʻi tamasiʻi ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, ke akonekina ia, tutupu ai ʻi he tōʻonga ʻo e moʻui faka-Kalisitiane. Tauange ke ne hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Telenisia ʻAmelia Hola Lapota. ʻOku ou papitaiso koe he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakahū ʻa e taʻahine ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, ke akonekina ia mo tutupu ʻi he ngaahi tōʻonga moʻui ʻo e moʻui faka-Kalisitiane. Tauange ke ne hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻĒmeni. ʻEiki, ko e ʻOtua taʻengata, ko e tokoni ʻo ia fua pē ʻoku masiva, ko e langomi ʻa e kakai ʻoku hūfanga atu. Ko e moʻuiʻanga ʻo e kau tui pea ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia. ʻOku mau langai atu koeʻuhi ko e tamaiki ni kuo ʻomi ki hoʻo papitaiso tapu, ke nau maʻu ai ʻi loto e kelesi ʻoku fakatātā ʻaki. ʻEiki, ke ke tali kinautolu ʻo hangē ko hoʻo talaʻofa ʻi ho ʻAlo Pele naʻe pehē, kole pea te mou maʻu, Kumikumi pea te mou ʻilo. Tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Ke foaki mai ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu ʻoku kole ni. Ke ʻilo mai ʻe kimautolu ʻoku kumi ni. Ke toʻo e matapā kiate kimautolu ʻoku tukituki. Koeʻuhi ke maʻu ai ʻe he tamaiki ni ʻi he pānutuʻanga ʻo e fanauʻi foʻou. Pea ke fakafoʻou ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne aʻusia ai ʻa e puleʻanga taʻengata, ke talaʻofa ki ai ʻa Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamolemole e toenga ngaahi, ʻi ai ʻene teu ke fai ʻetau ngāue koeʻuhi ko e tamaiki naʻe lava ʻenau sivi NCEA. ʻE tuku kotoa pē muʻa ka tau fakakakato e malanga, ka tau toki fai he hili ko ia e malanga. Fakamolemole ʻa himi ua, ka ke lava mai ki muʻa. 550, ʻE ʻEiki, ke ke meʻa mai, ʻa e anga ʻeku nofo, ko e fili ʻoku tuʻu tatau, ʻe loki au ʻi loto. Veesi 5. ʻOmi ha konisēnisi hangē ha tamaʻi nofo, kalo ʻoku vavesi ha meʻa angahala. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni. ʻo fai hono fakatapui, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tau atu kia Kalaini mo Houʻeiki. Tau atu Māsila, ko e fanga ʻuta. Mafuta ʻo Hangana, kae ʻumaʻā e fale matāpule. Tau atu ki he ongo tangataʻeiki sētuata. Tau maʻu lakanga ʻo e siasi. Hiva ʻEiki. Talavou kae ʻumaʻā e finemui. Aʻusia ʻetau fānau he ʻaho ni. ʻI ai e fakatapu ki he tokoni palesiteni ʻo e siasi. Kae ʻumaʻā e ongo talēkita, puleako. Kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻo e vahefonua. Pea pehē ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻi he ope ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e malanga fakamafola pē mei he vahefonua Tonga, mei he loto fale ʻo Puleʻanga he ʻaho ko eni. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, naʻa ta muʻomuʻa ko e faingamālie ko eni, ʻi he fakamonū ʻa e koloa kuo ʻomi moʻoku ʻe he siasi koeʻuhi ko e Sāpate tuku ʻo e māhina ko eni. Ka ko e Sāpate kuo fai tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ke hoko atu ʻa e fai fatongia ʻa e motuʻa tuʻa ni kae ʻumaʻā hono fāmili ʻi ha potu kehe. Lau koloa ʻa e motuʻa ko eni ʻi he faingamālie kuo ʻomi moʻoku toko e fanga ʻuta. Tau loto lahi e motuʻa tuʻa ni, koeʻuhi ko e fakalotolahi kuo fai ʻe he loto fale ko eni ʻo Puleʻanga. Ka ʻi ai ha veesi malanga kuo fili ke fai mei ai ha fakaʻosi malanga ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku hā pē ia ʻi he Kosipeli naʻe lau, Maʻake vahe 1. Ko e konga veesi 24 pea mo e 25 ʻoku pehē hono fakalea: Ko hoʻo hā kimaua, Sīsū mei Nāsaleti? Kuo ke haʻu koā ke fakaʻauha kimaua? ʻOku ou ʻilo koe, ko e tokotaha tapu ʻa e ʻOtua. Pea lolomi ia ʻe Sīsū ʻo ne pehē, Tuku hoʻo lea, pea mahuʻi pea meiate ia. I know you, who you are, the Holy One of God. And he said, "Be quiet. Come out of him." Ko e kaveinga ʻo e māhina ko eni ʻoku fakaʻosi ʻi he ʻaho ni, ʻa e kaveinga ʻo e māhina ko Sānuali ʻi heʻetau tohi ʻo e Falengamēsi, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea ko e ʻilo ʻOtua pea mo e ʻamanaki. Knowing God, knowing hope. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga kuo fili he ʻaho ni ke fai ʻaki ʻa e kiʻi malanga ko eni: Folofola mai ʻEiki, kau moʻui. Speak so I may live, O God. Folofola mai ʻEiki, kau moʻui. Ko eni kāinga, ʻa e kamataʻanga ʻo e ngāue fakamisiona ʻa Sīsū ʻi māmani. Kamata pē ʻi he sinakoke ʻi loto Kāpaneume. Ne mau faingamālie ʻi he 2013 ke lava atu ki he tuʻunga ko eni ʻo e sinakoke. Kuo holo, kuo nau tākoto kotoa pē ʻa e ngaahi mata tupuʻa ʻo e sinakoke ko eni. Ko e taimi ʻoku hopo mai ki tuʻa pē mei he konga ko ē sinakoke, mahalo ko ha foʻi ʻeka ʻe ua nai pe tolu ʻa hono lahi, ʻoku tuʻu pē ʻi he matafale ʻo e sinakoke ko eni. ʻA e fale ko ia naʻe fakamoʻui ai ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku talanoa pē ki ai ʻa e lēsoni ko eni ʻo e uike kahaʻu. ʻI ʻi hono fakamoʻui ʻe Sīsū ʻa e faʻē naʻe puke ko ia ʻi he mofi. Pea ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko mai e taimi naʻe faiako ai ʻa Sīsū ʻi he sinakoke, he ko e helo ʻi he faiako. Pea ko e taimi ʻoku lea ai, pea mānava mai, ko e mānava ʻa e pule. Pea naʻe toʻo ai e loto e fuʻu kakai ʻi he sinakoke ko eni. Ka naʻe ʻi honau lotolotonga ʻi he sinakoke ha tangata ʻoku talanoa ʻe Maʻake ki ai, ʻoku ului sino ai ha faʻahi kehe. Ului sino ai ʻa e faʻahi kehe. Ko e faʻahi kehe ko eni ʻoku ʻiloa pē he fakalea heni ko e laumālie ʻuli. Pea ʻoku ou tui ko e lea maheni pē mo kitautolu, naʻe ului sino ai ʻa e tēvolo. Pea naʻe kalanga ʻa e tangata ko eni kia Sīsū, heʻene mamata atu he faiako ʻa Sīsū. Ko ho hā kimaua, Sīsū mei Nāsaleti? Kuo ke haʻu koā ke fakaʻauha kimaua? ʻOku ou ʻilo koe. Ko koe ʻa e tokotaha tapu ʻa e ʻOtua. Pea lolomi ʻe Sīsū ʻa e tangata, tuku hoʻo lea, pea mahuʻi pea meiate ia. Ko e hiki tohi eni ʻe Maʻake ʻo e veesi malanga ko eni. Folofola mai ʻEiki, kau moʻui. Ko e sinakoke ko e tatau pē ia ʻa e falelotu kuonga ni. Ko e fale ke fai ai ʻa e pū mo e lotu. Ko e fale ke fai ai ʻa e faiako pea mo e lau lao. Ko e fale ke fai ai ʻa e vahevahe ʻo e ngaahi potu folofola, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he pongipongi ko eni. Pea ko e fale, kāinga, ʻoku fai ai ʻa e feilaulau moʻui, ʻo hangē ko ia ʻoku hoko he pongipongi ni pea mo e hoʻatā ni. ʻOku tau feilaulau ʻi hotau taimi ʻo e moʻui, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Ko eni ʻa e fale naʻe kamata ai e ngāue ʻa Sīsū. Kamata ʻe Sīsū ʻene ngāue pea mo e fuʻu ivi, pea mo e mafai, he naʻa ne malangaʻaki ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuluaki malanga eni ʻa Sīsū he falelotu hili hono papitaiso. Pea ʻikai ko ia pē, hili hono papitaiso pea taki ia ki he toafa, ʻo fai mai ai hono ʻahiʻahi, pea ko ʻene foki mai ko eni ʻo kamata ʻene ngāue fonu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fonu ʻa hono loto mo hono laumālie ʻi he koloa, ka ko e koloa ʻa e ʻOtua. Ko e lolotonga pē ʻa e toʻoa ʻa e fuʻu kakai ni ʻi he fuʻu ivi ne mānava ʻaki ʻe Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻa ne finangalo ai pē ke fakahā ʻa hono fuʻu mafai lolotonga ʻa e kakai, ke fakamahino ki he fuʻu kakai ni ko e Mīsaia ia kuo ne ʻi māmani. Ko eni e fuofua mana kuo hiki ʻe Maʻake, hiki mo ia ʻe Luke. Pea ʻoku ou tui ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakahā ki māmani ko e ongoongolelei eni kuo ʻi heni. Ko e ongoongolelei, ongoongolelei maʻa e masiva. Ko e ongoongolelei maʻa e kau tui ʻoku veiveiua. Pea kapau te ne hanga, te ne liliu ha tui, ko eni ʻa e mōmeniti totonu ke ne fakahā ai. Pea ko e lolotonga eni ʻa ʻene malanga, kāinga, kuo kalanga atu e tangata ko eni kuo ului sino ai ʻa e faʻahi kehe pe ko e tēvolo. Kau Kalisitiane, kia Sīsū ke ne hanga ʻo fakahā hono ivi pea mo hono fuʻu mafai, naʻa ne fili e sinakoke pe ko e falelotu. Neongo ʻoku ʻatā pē ke ne fakahā ia ha toe potu ange, ka naʻa ne fili pē ʻa e falelotu. Ko ia ia ʻa e fakatahaʻanga ʻo e kakai tui. Ko eni ʻa e fakahaʻanga ha kakai ʻoku fiekaia pea fieinua ki he māʻoniʻoni. Ko e fale eni ko ia ʻoku fakahaʻanga e kakai ʻoku nau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua pea mei heʻene folofola. Kāinga, ko e falelotu ʻoku tutu ai ʻa e maama. Pea te tau ʻalu atu ai pea mo ʻetau maama ʻo tutu pea mei he mata afi ʻa e ʻOtua. He ʻoku fielau ʻa e toʻoa ʻa e loto ʻo e kakai ʻi heʻenau fanongo ki he ʻOtua, ʻi heʻenau fanongo kia Sīsū pea mo ʻene folofola. Kāinga, ko e pole eni. Lau ʻetau folofola ʻi ʻapi. Pea ke meʻa mai ki falelotu ni ʻo tutu ke maama ai ʻa e kaungā fononga. Naʻe ʻikai ko falelotu pē, ka naʻa ne fili ha tangata mei he faʻahinga kakai kuo pule kehea e moʻui. Ko e tokotaha ko eni naʻe kalanga kia Sīsū kuo haʻi seini ia, kuo haʻi ia he fili. Tokotaha ko eni ʻoku manako maʻu pē ke fakakaukau fakapoʻuli. Ko e tokotaha ko eni naʻe nofo ʻi lelenga e moʻui. Naʻe pōpula. Pōpula ki he angahala. Pōpula ki hono haʻi tuʻu he fili pea mo e tēvolo. Pea ʻikai hala ke tau pehē naʻa ne fili e tokotaha ko eni, tokotaha loto mamahi. Tokotaha eni ʻoku hanu maʻu pē ia he nofo he sōsaieti. Ka ne fili ai e tokotaha ko eni ke fakahā ai ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Maʻake ko e ului sino ai ʻa e faʻahikehe. ʻA ia, ko ha sino ʻoku ʻi loto ai ʻa e faʻahikehe. Ko ha sino ʻoku ʻikai ke puleʻi ʻe ia ʻene moʻui, ka ʻoku puleʻi ia ʻe he tokotaha ko ia ʻoku ʻi loto ʻiate ia. ʻA ia, ko e sino ʻoku ʻi loto ai ʻa e tēvolo. Fakasino ʻa e tangata, kae angi ia ʻe he laumālie ʻuli. Ka ʻi ai ha taha pehē, pea ko e potu ko ia ʻe ʻi ai e tokotaha ko eni ko hono lea, ko e tēvolo ena. ʻAho ni, ʻoku ʻi falelotu ʻa e tēvolo. ʻAho ni, ko e tangata ko eni ʻoku ʻi falelotu ia. Ko e taha ko ē ʻoku ʻikai ke kakai pē ʻoku lotu, ʻoku ʻi falelotu. ʻOku ʻikai ko e kakai pē ʻoku fiemoʻui ʻoku ʻi falelotu. Ka ʻoku hulu ni ai pea mo e kakai ʻoku fonu honau loto ʻi he laumālie ʻo e tēvolo. He ʻoku hala nai kāinga. ʻOku tau fakamoʻoni kotoa pē, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hā ai ha kakai ʻoku ului sino ai, kakai pehē ni, ʻi hotau ngaahi loto falelotu. ʻIloa he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi. ʻIloa he ngaahi fakatahaʻanga ʻo e ngaahi sōsaieti. ʻIloa he ngaahi fakatahaʻanga pea mo e ngaahi feohiʻanga ʻo e siasi. ʻOku ʻiloa ʻa e tēvolo he taimi lahi ʻene hā hotau ngaahi falelotu. ʻE fakamoʻoni he kaila mai ʻa e tangata ni, ko hoʻo hā kimaua ʻe Sīsū. Kāinga, pule lao pea mo e ngaahi fale he ope ʻoku ongona ʻa e fakahā malanga ko eni. ʻOku aʻu ʻa e taʻemingao ʻa e tēvolo ke nofo he sea muʻa, mo e sea ʻi loto, mo e sea ʻo e kau hiva. Ka ko hono matuʻumālieʻanga, ʻoku ʻilo lelei pē ʻe he ivi ko eni ʻo e Laumālie ʻuli, ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e ivi ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku fakaongo pea mo e tēvolo kiate ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Vakai ange ā kāinga, ʻoku ʻilo lelei pē ʻe he faʻahikehe ʻa Sīsū. Pea ʻoku fakaongo pea mo e faʻahikehe ʻi he leʻo ʻo e ʻEiki. Ko e ngaahi loto fale ʻo e siasi ʻo Tonga, ʻoku tui ʻOtua he ope, ʻoku ʻiloa ʻi he ngaahi mītia fakasōsiale, ʻiloa e kau tui ʻOtua. ʻIloa ʻi he kehe. ʻIloa he fonu ʻa e loto mo e laumālie ʻuli. ʻI he ngaahi fakakaukau ʻikai hoa mo taau. ʻIloa ʻa e kau lotu he fefakamāuʻaki. ʻIloa ʻi he fakamavaha, ka mou meaʻi, ʻoku ʻikai ha angahala ia ʻe lahi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha laumālie ia ʻe ʻuli ʻo tuʻuloa taʻemalava ke kapusi ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻetau kau he lotu. He ko e folofola ʻoku moʻui. Ko e folofola ʻoku ne taaki fuʻu pea mo hono aka. Ka tau nofo pea mo e loto maʻa. ʻOku fie fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni. Ko e hoʻatā ni ko e fekau ʻe he tēvolo e tangata ʻalu ki falelotu. ʻAlu ʻo fakaului mai maʻaku. Meʻa mālie ko ia ʻa Sīsū. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki falelotu ke fai ʻene ngāue, ke fakaului maʻa e ʻOtua. Kapau leva ʻoku ʻi loto ha laumālie ʻoku ʻikai feʻunga, pea ʻoku puleʻi ia ʻe he tēvolo hono ʻalunga. Ka lea hūfanga he fakatapu, ko e lea ʻa e faʻahikehe. Ka kata, ʻoku kata e laumālie ʻuli. Pea kapau ʻe hiva, ʻe hiva he ko e hiva ʻa e tēvolo. Ka ʻoku fakaloloma, pea fakaʻofa ha laumālie ʻo ha taha. Ko ʻene haʻu ki he lotu, ko ʻene haʻu ke fai ʻa ʻene lotu ʻi he laumālie, ʻi he laumālie ʻuli. Pe ko ʻene haʻu ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻo e lotu, pea mo haʻane ngaahi ʻasenita ngāue ʻa e tēvolo ʻiate ia. Ko e pole, kāinga. Tau hanga muʻa ʻo lamasi kitautolu. Telia e fakaului ʻa e faʻahikehe. Ka tuku muʻa ke hoko ʻa e himi pea mo hono veesi, ʻomi ha konisēnisi, hangē ha tamaʻimata. Ke lava ʻo kalosi ha meʻa angahala. Kapau te tau afe ki ai, te tau tō ai ki he ngaahi faingataʻa. Ka ko e fakakaukau, ka ko e matuʻumālieʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe hoko e folofola ʻa e ʻEiki, ko e folofola ʻo e fakamoʻui. Folofola mai ʻEiki. Tau moʻui. Ko ʻetau pole ia. ʻI heʻetau māvae pea mo e māhina ʻuluaki ʻo e taʻu ko eni. ʻOku tau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Lau hoʻo folofola ʻi ʻapi. Haʻu ai pea mo hoʻo maama ʻo tutu ʻi he maama ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue mamafa ʻi he ʻaho ni, 587 e himi, 587 kātaki mo e 19. ʻE, ʻa loto ʻo e tangata, ko hai ʻe lava ke ʻiloʻi? ʻIo. Tau potu ʻi he meʻa kākā. Moʻoni. Pea hilio pē hono kovi. Naʻa ku ʻi ai he meʻa taʻehā, ha hia ʻomi malaʻe. Tō ʻa e ʻuʻufi, ʻai ke ʻea. Mahino hono angafai. Pea toki ʻomi kiate au ʻa e loto fakaʻēpalama, ke ʻoua naʻa ku toe lau, kae feia hoku ʻAisake. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e siasi ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.